Matvælaráðherra gaf í dag út leyfi til eins árs til veiða á 128 langreyðum. Enginn virðist ánægður með ákvörðunina. Sáralitlar líkur eru á veiðum í sumar, segir formaður verkalýðsfélags Akraness. Ályktun öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna hefur enn ekki leitt til vopnahlés á Gaza. Stjórnvöld í Ísrael hafa ekki tjáð sig tillögurnar og halda áfram árásum á Rafa. Mikil mengun af völdum eldgossins var yfir höfuðborgarsvæðinu og vesturhluta Suðurlands í dag. Fólk var hvatt til að takmarka útivist og mælst til að ungir, aldnir og viðkvæmir héldu sig innandyra. Forsætisráðherra Danmerkur segir afleiðingar árásar á sig í síðustu viku frekar andlegar en líkamlegar. Hún vill að stjórnmálamenn í landinu geti áfram hjólað í búðina og til vinnu án þess að óttast öryggi sitt. Umdeilt listaverk á Seyðisfirði hefur fengið nýtt heimili í bænum. Verkið í raun knæpa í gömlu stýrishúsi og var færð með krana á nýjan stað þar sem hávaðinn frá starfseminni truflar fólk síður. Komið þið sæl. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir matvælaráðherra hefur veitt Hval HF leyfi til að veiða á langreyðum. Leyfi gildir í eitt ár og verður heimilt að veiða 128 dýr. Bjarkey tilkynnti ríkisstjórninni ákvörðun sína á fundi hennar í morgun. Hún sagði við fréttamenn að fundi loknum að reglugerðin væri eins og í fyrra eftir að hafa verið þrengd af þáverandi matvælaráðherra. Að öðru leyti séu skilyrði leyfisins ekki þrengri heldur en þá. Það er staðan núna eins og er og ég vil bara segja svona í ljósi þessa að þetta er nú kannski ákvörðun sem að samræmist ekki endilega mínum skoðunum eða mínum flokki en það breytir því enga síður að ég verði að fara eftir lögum og reglum og þetta er mín niðurstaða núna. Ég átti þá frekar vona því að gefið yrði út leyfi, ráðherrann færi fyrir því rök að það sé gert til eins árs og vísar þá til vinnunar sem að stendur yfir í ráðuneytinu með sérfræðingum. Ég hef svona látið þau orð falla að mér hafi þótt stjórnsýslan taka þó nokkuð tíma við að afgreiða málið og hef fengið þau svör að þetta sé afgreitt á svipuðum tíma og hafi átt við einhver tíman á undanförnum árum og þá stendur það bara þannig. Tíminn sem að ég er búin að nýta til þess að taka þessa ákvörðun er 2 mánuðir, bara svo því sé haldið til haga. Ég þriðji ráðherrann í ráðuneytinu á þessum tíma. En hvað felst í ákvörðun matvælaráðherra sem hún kynnti í morgun? Jú, leyfið gildi fyrir veiðitímabili 2024 og leyfilegt verður að veiða 99 dýr á svæðinu Grænland-Vestur-Ísland og 29 dýr á svæðinu Austur-Ísland-Færeyjar. Samtals eru þetta 128 dýr. Ákvörðun ráðherra magnið er innan marka ráðgjafar Hafrannsóknastofnunar frá 2017 en það ráðlagði stofnunin að veiða mætti að hámarki 161 dýr milli Grænlands og Íslands og 48 milli Íslands og Færeyja, samtals 209. Á heimasíðu stjórnarráðsins segir að ákvörðunin byggja á varúðarnálgun og endurspegli aukna áherslu stjórnvalda á sjálfbæra nýtingu auðlinda. En þessi ákvörðun hefur fallið í grýttan jarðveg víða. Já, það er óvægt að segja það til að mynda Jón Gunnarsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins. Hann gagnrýndi vinnubrögð matvælaráðherra harðlega á Alþingi í dag, sagði ákvörðun að máli hafi tekið langan tíma og málsmeðferðina við engan yfir í samræmi við lög eða stjórnarskrá. Og rökráðherrann standist heldur enga skoðun og hann kvartaði undan sagðistur orðlaus yfir ósvífni ráðherrans gagnvart Hval HF og starfsfólki fyrirtækisins. Við höfum ekki náði Kristján Loftsson forstjóra Hvals eftir að þessi ákvörðun var kynnt. Bátarnir eru hérna ennþá í Reykjavíkurhöfn með Ægisgarð og við vitum ekkert hvort eða þá hvenær farið verður á höfn og Vilhjálmur Birgisson, formaður verkalýðsfélags Akraness, er ekki bjartsýnn á að hvalveiðar verði í ár. Einfaldlega vegna þess að það tekur tíma að gera skipin klár, það tekur tíma að finna fólk, það þarf að finna áhafnir á skipin. Þannig að mér sýnist að ætlunarverk hennar að draga þetta eins lengi og hún mögulega gat hafi tekist. Heldurðu þá að það verði ekki það sem er verðt? Ég vona svo sannlega að vertinu verði en ég ætla að vera bara algjörlega raunsær með það að ég tel yfirgnæfandi líkur á því að það verði engi hvalvertið í ár. Þegar þú ert bara með rekstrarleyfi í eitt ár að þá er fyrirsjáleiki viðkomandi fyrirtækis sára lítill og það er engin atvinnustarfsemi á Íslandi sem getur starfað undir svona geðþótta ákvörðum stjórnvalda á hverjum tíma fyrir sig. Það er bara ekki hægt.
Hvað hefur þetta áhrif á hugsanlega á marga starfsmenn hjá verkalýðsfélagi Akraness? Þetta sé ekki rúmlega 100 mann sem að tilheyra mínu félagi, en þetta eru tekjumöguleikar sem íslensku verkafólki stendur ekki til boða. Hjá mér er formaður Náttúruverndarsamtaka Íslands og stjórnarmaður í Dýraverndunarsambandi Íslands. Stuðningsmenn hvalveiða eru ósáttir. Ég gef ekki ráð fyrir því séu mjög sáttir heldur eða hvað? Já, Dýraverndarsambandið hefur lýst vonbrigðum með þessa ákvörðun. 128 hvalir, þetta eru náttúrulega þá ef þetta er raunin og verður veitt, að þá eru það mun fleiri heldur en á vertíðinni fyrra og í hittifyrra. En þetta eru færri hvalir heldur en Hafró ætlaði að leyfa og þetta er leyfi til eins einna vertíðar. Er þetta skrefið rétt átt? Já, þetta eru nærunin bara 99 hvalir vegna þess að þessi sem eru á milli Íslands og Færeyja, þeir nást ekki. En það sem veldur mér kannski mestum áhyggjum er að enn eitt árið þarf sjávarútvegsráðherra og ríkisstjórnin oft öll að beina ólögum kröftum að þessum hvalveiðum í staðinn fyrir að snúa sig nú að því að vernda hafið sem þarf að gera. Er ráðherra til þessi bundinn að lögum og hann geti ekki gert annað? Já. Sko, það eru þessi hvalveiðilög frá 1949 og við sáum það í úrskurði eða áliti umboðsmanns Alþingis að þau lög eru svo sannarlega talin vera í fullu gildi, heldur betur. Og þannig að við situm uppi með það, þessi 75 ára gömlu lög sem eru frá bara þeim tíma þegar að voru allt önnur viðhorf varðandi dýravelferð í heiminum, þar sem að þótti sjálfsagt að drepa nashyrninga og fíla bara hvar sem að til þeirra náðist. Að við búum við það að þessi lög er enn í gildi, þess vegna eru þetta forgangsatriði núna að fá þau felld úr gildi, þannig að við séum ekki í þessum sporum enn eitt ganginn. Í blálokin álitingar haldið að verði veitt í ár? Ómögulegt að segja. Já, ég óttast það að það verði. Það verði auðvitað mjög slæmt ef að það erði. Það er náttúrulega komið fram á sumar. Og við bara vonum að hérna, það kom ekki til þess, en þetta er ekki góður dagur fyrir dýravelferð. Ef hann nýtir ekki leyfið, það er að segja Kristján Lofsson, er hann þá hættur? En þá er hann búin að gefa skilaboðum það að hann ætti ekki sækja leyfið næsta ár. Svo mörgur þau eru við kveðjum hérðan frá Ægisgarði. Takk fyrir það, Haukur Hólm, og við höfum ekki sagt skilið við þetta efni vegna þess að hingaði komin Heiðrún Lind Marteinsdóttir, framkvæmdastjóri samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi. Ég nú búið að leyfa hvalveiðarnar, en þið eru samt, já, mjög ósátt. Hvers vegna? Já, það má ekki horfa fram hjá því að fyrir ári síðan að þá tók matvælaráðuneytið auðvitað mjög viðurhluta mikla ákvörðun sem að umboðsmaður Alþingis komst síðar að það hafi verið ólögmætt að fara að vera gegn stjórnarskrárvörðu réttindum hvals, stjórnsýslulög brotin og svo framvegis, þannig að víða pottur brotin. Síðan er það þannig að hvalur leggur inn beiðni eða umsóknum leyfi til veiða til næstu umsóknin varðar þá næstu 5 ár með rúllandi ár fram í tíman til að hafa 1 ár fyrirsjáanleika fram í tíman ef ekki að ég endur nýja leyfin til framtíðar. Síðan auðvitað líður og býður og ekkert gerist en núna auðvitað liggur fyrir og það sem að ljóst var frá upphafi er að matvælaráðherra bar lögum samkvæmt að gefa leyfi út. Það var engin réttar óvissa í þeim efnum. Þannig að áframhaldandi ólögmæti felst auðvitað í því að það er beitt þessum tafaleikjum en núna er verið að gefa leyfi út sem að já tæknilega er í gildi til ársísen en í raun er þetta í gildi banns. Ég meina það er liðið á það langt inn í sumarið að það er verið að gera fyrirtækinu ókleift í raun að stunda sína starfsemi á meðan þá þetta leyfi á að vera í gildi. En metur þú að þannig að Kristján Loftsson mun ekki fara til veiða í sumar? Ég myndi telja mjög litla líkur á því með það sem hann sjálfur hefur gefið yfirlýsingar hér fyrir nokkrum vikum síðan. Að það er ekki hægt að ekkert fyrirtæki getur búið við það að vera í þeirri óvissu hvort að það yfir höfuð hafi starfsleyfi þegar að svona langt er liðið inn í þann tíma sem að þessi stutta vertíð nær yfir. En svona rétt í lokin að því þú bendir einmitt á það sé verið að tala um þetta sé brot á lögum, brot á stjórnarskrá. En þyrfti þó ekki bara fyrirtækið að ég bara láta reyna á það fyrir dómstólum? Jú, það eru auðvitað þegar komið í gang það ferli við það að vera í samskiptum við ríkislögmann viðurkenning á bótaskyldu vegna ólögmætra. En engin niðurstaða liggur fyrir? Nei, engin niðurstaða er komin í það mál. Þannig að mér finnst það líka umhugsunarefni. Ef að ráðherrar geta af ásetningi sem að mér finnst liggja fyrir í þessu máli, alveg frá öndverðu,
broti gegn stjórnarskrárvörðum réttindum fólks og fyrirtækja, teki svona ákvarðanir fyrirvaralaust og fordæmalaust, að það eigi ekki, þeir ráðherra sæti ekki ábyrgð. Maður getur haft skilning á því ef að það er hérna mistök sem að eiga sér stað. Öll gerum við mistök, en þegar ásetningu liggur fyrir, að þá verða ráðherra sæti ábyrgð. Heiðrún Lind Marteinsdóttir, takk kærlega fyrir að koma hingað í Myndverið. Og þá snúum við okkur að öðrum fréttum. Ísraelsher heldur áfram árásum á borgina Rafa þrátt fyrir að öryggisráð Sameinuðu þjóðanna hafi samþykkt ályktun um vopnahlé í gær. Hvorki leiðtogar Hamas-samtakanna né ríkisstjórn Ísraels hafa tjáð sig opinberlega vopnahléstillögurnar. When I met Prime Minister Netanyahu yesterday in Israel, he reaffirmed his support and his commitment to bringing this proposal across the finish line. Þetta sagði Blinken á ráðstefnu í Jórdaníu í dag. Ekkert hefur heyrst frá Netanyahu sjálfum, en vitað um ágreining innan ríkisstjórnarinnar í Ísrael vopnahléstillögurnar. Ályktunin sem öryggisráðið samþykkti í gær felur í sér vopnahlés samkomulag í þremur áföngum. Í fyrstu verður vopnahléði tímabundið, en að endingu á Ísraels er að kalla allan sinn herafla heim frá Gaza. One and only one thing stands in the way of this deal happening, and that's Hamas. Háttsettur embættismaður Hamas-samtakanna sagði við Reuters í dag að Hamas hefði samþykkt tillögur öryggisráðsins. Blinken segir þetta vekja von, en endanleg staðfesting þurfi að berast frá leiðtogum Hamas. وانه احنا زي ما تقول تعبنا كثير 9 شهور واحنا مشردين بدنا حل يعني نرتاح زي بقيه العالم نعيش بامان وسلام مش كل فتره وثانيه طلع لنا حرب بدنا نعيش يعني مستقرين اولادنا يعني ايش عمرهم 17 و16 كلهم كم مره يمر علينا حروب Ólöf Ragnarsdóttir, við heyrðum þarna þær jákvæður tónn í stríðandi fylkingum en hvað þarf meira til þess að vopnahlé komist á Það greinilega eitthvað hik. Stjórnvöld Ísrael hafa ekkert sagt opinberlega en þá. Það var ekkert komið fram opinberlega afstöðu Hamas-samtakana en það var enda rétt í þessu að berast fregnir af því að Hamas-samtökin eru búin að senda sitt svar til sérst, að hafa Katar og Egyptaland hafa verið að miðla málum ásamt Bandaríkjunum í þessum samningaviðræðum og bæði Egyptar og Katar sendu sérst sameiginlega yfirlýsingu að Hamas sé búið að senda inn sitt svar og viðbragð en kemur samt ekki fram nákvæmlega hvað felst í því. En við vitum að það sem að við helst deilt er sérst það að fasi 2, áfangi 2 og 3, í honum felst að draga Ísraelið að draga allt herlið tilbaka og Hamas að sleppa öllum gíslunum. Hamas vil ekki sleppa öllum gíslunum nema að stríðinu ljúki og bandar Ísraelsmenn hafa það hefur staðið í þeim að draga allt herliði tilbaka áður en þeir ná því markmiði að útrýma Hamas-samtökunum. En nú eru ályktanir öryggisráðsins, þær eru bindandi fyrir aðildarríki Sameinuðu þjóðanna. Hvað ef ríki fara ekki að þeim? Þá hægt að grípa til refsiaðgerða. Allt frá sektum og upp í hernaðar íhlutun. Utanríkisráðherra Jórdaníu, hann sagði í dag að hreinlega væru undir hér trúverðuleiki alþjóðalaga ef að ekki yrði farið að þessu. En utanríkisráðherra einmitt í Jórdaníu í dag kallaði eftir auknum framlögum til mannúðarmála og íslensk stjórnvöld hafa brugðist við því ekki satt. Jú, íslensk stjórnvöld utanríkisráðherra tilkynnti í dag 100 milljónir viðbótar framlag til UNRWA Palestínu flóttamannahjálpar Sameinuðu þjóðanna sem þýðir að íslensk stjórnvöld hafa veitt 290 milljónum til mannúðaraðstoðar í Palestínu á þessu ári. Ásmundur Einar Daðason, mennta- og barnamálaráðherra, hann sótti ráðstefnu í Jórdaníu í dag og hann tilkynnti um þessa ákvörðun þar beint til UNRWA og við ræddum við hann fyrir í dag. Börn á Gaza geta eiginlega bara ekki beðið lengur og það kom skýrt fram meðal þessi máli UNICEF hér að við erum bara á allra síðustu metrónum að geta aðstoða þarna vegna þess að við sjáum það að lifir og hætt að berast, börn eru byrjað að deyja úr hungri, börn eru byrjað að deyja úr vegna lyfjaskorts, vegna þess að það er ekki til sýklalyf og þetta eru auðvitað eitthvað sem að heimsbyggðin getur ekki búið við og það kom algjörlega skýrt fram hjá öllum þeim sem töluðu hér í dag. Finnst þér við Ísland og ríkisstjórnin vera að gera nú? Ja, við erum að stórauka framlögin núna, eins og utanríkisráðherra hefur sagt og sagði að þá eru þetta grunnurinn undir því að þetta geti gengið er að það komist á vopnahlé hérna á svæðinu og það sé hægt að aðstoða.
Ég ræddi það við framkvæmdastjóra UNRWA, við vildum koma sterkar inn í þennan þátt sem lítur að börnum og ungmennum. Hæsta mengunargildi sem mælst hefur á höfuðborgarsvæðinu frá því eldgosin hófust á Sundhnúks gígaröðinni mældist í Kópavogi í dag. Börn voru höfð innandyra í leikskólum, landris er hafið að nýju í Svartsengi og hraun gæti hlaupið aftur úr hrauntjörn við gíginn. Loftmengun var greinileg yfir höfuðborgarsvæðinu frá því í morgun. Stofnanir sendu út viðvaranir og sveitarfélög beindu tilmælum til dæmis til leikskóla að sleppa útiveru og feldu niður vinnuskóla úlinga. Börn á sumarleikjanámskeiði Vals á Hlíðarenda léku sér inn í íþróttasal í dag í stað vettvangsferða nágrennið. Og það er ekki bara börn, aldraðir og fólk með undirleikjandi sjúkdóma sem mengunin hefur áhrif á. Við getum fundið fyrir sviða í augum og öndunarvegi, fundið fyrir höfuðverk og sleni. Ekki sástu lesjunar fyrir gosmóðu. Móðan er af völdum brennisteinsdíóxíðs úr gosinu sem búin er að umbreytast í agnir í andrúmsloftinu með tilstuðlan sólarljósins. Þessar agnir sem myndast hafa eru meira ertandi en venjuleg gasmengun sem borist hefur yfir höfuðborgarsvæðið og metvarsleið í gasmengun. Og í brennisteinsdíóxíðsmengun sem hefur verið að koma inn á höfuðborgarsvæðið þá erum við að sjá hærri gildi en við höfum verið að sjá undanfarið í þessari gosröð á Reykjaneskaga. Við sáum gildi allt upp í 700 mikrogrömm á rúmmetr hérna augnabliksgildi í Kópavogi fyrir í dag. Hverjir eiga að halda sig innandyra? Í rauninni þegar að svona ástandi er það sem að svona skýl ykkur yfir höfuðborgarsvæðinu þá náttúrulega mælum við bara með því að fólk almennt takmarki útivist og þetta þeir viðkvæmastu halda sig innan dyra en við hina við reynum að takmarka bæði útivist og sérstaklega áreynslu utan dyra við þessar aðstæður. Hafa glugga lokaða og reyna bara vona þetta fjúki burt sem fyrst. Eldgosi hefur nú staðið í 13 daga og er virknin stöðug. Landrisir hafið að nýju undir Svartsengi. Hraun heldur áfram að safnast í hrauntjörn austan Sýlingarfells sem gæti tæmt sig eins og hún gerðum helgina og komið af stað öðru áhlaupi. Jaðar hrauntungunar sem hreyfist hægt er enn nokkur hundru metra frá Grindavíkurvegi norðan Svartsengis. Forsætisráðherra Danmerkur segir það taka tíma að jafna sig andlega eftir að ráðist var á hana í miðborg Kaupmannahafnar. Hún vill að danssamfélag verði áfram þannig að forsætisráðherra geti hjólað í vinnuna. Jeg er ikke helt mig selv endnu. Jeg passer mit arbejde som statsminister, det vil jeg altid gøre. Og det har jeg også kunne gøre hen over weekenden, men ikke på samme måde som jeg plejer. Forsætisráðherrann veitti í dag fyrstu viðtölin eftir að drukkin maður sló hana með kreftum hnefa og hrinti henni á föstudag. Hann segist ekki muna eftir árásinni og neitaði að ástæðurinnar hefðu verið pólitískar. Forsætisráðherrann segir afleiðingarnar frekar andlegar en líkamlegar. Hún hafi því hvílt sig vel síðustu daga og ekki tekið þátt í endaspretti fyrir Evrópuþingskosningar. Þá sé ég athugun hvort hún eigi yfir höfuð að mæta og mannmarka viðburði á næstunni. Og ég er svo ked af þetta, fordi við hafa alltid verið svo glæð for, og ég tror egentlig også, við hafa verið stolte af et land, hvor statsministeren cykler på arbejde, og man mødes nede i brusen, og vi har aldrig haft den der store afstand, men... Þegar árásir sem þessa séu gerðar óttist stjórnmálamenn frekar öryggi sitt. Ég vil hellre hafa þetta í Danmark, þar hvor en statsminister kan cykla på arbejde uden að vera bange for að cykla. Eitt óvenjulegasta öldurhús landsins var flutt með krana á Seyðisfirði á dögunum. Þetta listaverk með fyrirtæki innan borðs er komið á nýjan stað þar sem það veldur síður ónæði. Við fjölluðum á sínum tíma listaverkið Kiosk 108 sem fékk að standa við lónið á Seyðisfirði og vakti lukku hjá gestum og gangandi. En leyfið fékkst ekki endurnýjað og kvörtuðu nágrannar undan ónæði frá veitingahúsinu í listaverkinu. Tímabundið leyfi hefur nú fengist fyrir starfsemin á öðrum stað og listin fær að dafna þar nær höfninni en helgina fór þar fram tónlistar og opnunarhátíð fyrir sumarið. We were just removed from our current location like 4 days before the festival started complicates a lot of issues. We have no support, but I'm very happy that all the artists and all our friends, they just make it possible with me and that means that the art can survive all kinds of obstacles even in this very raw environment and the edge of the Icelandic nature, you know. Við stýrishúsið hefur öðru listaverki verið plantað
Þórarinn Ingi hafði mikið fyrir því að koma ljósastaur í gerfi pálmatrés austur á land í óveðrinu daginn. Þetta er svona írónískur, tropical feelingur að fá sér koktel á eyði hliðin á pálmatré þegar það er verið að snjóa miðjan júní. Þetta er það sem við kalla kontrast. Þrátt fyrir erfiðleika og óljósa staðsetningu til framtíðar er Mónika kát með sitt og framdi gjörning ástandið. The poem is changing, kind of, let's say. Of course, disappointed, but I'm very happy at the same time because it's growing and it's changing. They want to break our location, break many things, but they cannot break our spirit. Og kastljósið verður sendt út frá heldur óvenjulegum stað, ekki satt Óðinsvann? Jú, Jóhanna, við ætlum að senda kastljósið út hérna úr Mývasveitinni í kvöld. Við ætlum að ræða stöðu í ferðaþjónustunni innanlands og ég fæ til minn tvo ferðaþjónustu aðila hérna á sæðinu. Við ætlum líka að kynna okkur síma sáttmála sem var kynntur hjá Akureyrarbæ í síðustu viku en samkvæmt honum er að börn eiginlega ekkert verið í símanum næsta vetur í skólanum og það er ekki allir sáttir. Kastljós hér eftir skammastund. Takk fyrir það, Óðinsvann í blíðunni fyrir norðan og við ætlum að huga betur að veðrinu því eins og framkom í fréttum áðan þá hefur gosmóða legið yfir suðvestur horninni í dag og gasmengun mælst víða á höfuðborgarsvæðinu. Í kvöld og í nótt bætir heldur í vind og þá má búast við að mengunin leiti til norðurs. Á morgun verður suðaustan kaldi eða strekkingur með vætu af og til sunnan og vestanlands en hægari vindur og bjartviðri landið norðaustanvert. Hiti verður á bilinu 10 til 18 stig og það verður hlýjast norðan heiða. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu dagarloknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Allir Íslendingar hafa nú lokið keppni á Evrópumótinu í frjálsíþróttum í Róm. Spjótkastararnir Sindri Hrafn Guðmundsson og Dagbjartur Daði Jónsson kepptu í morgun. Áttaliða úrslit bikarkeppni kvenna í fótbolta eru spiluð í kvöld. Og bestu leikmenn og þjálfarar nýafstaðins Íslandsmóts í handbolta voru verðlaunuð í dag. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Matvælaráðherra gaf í dag út leyfi til eins árs til veið á 128 langreiðum. Enginn virðist ánægður með ákvörðunina. Sáralitlar líkur eru á veiðum í sumar, segir formaður verkalýðsfélags Akraness. Ályktun öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna hefur enn ekki leitt til vopnahlés á Gaza. Stjórnvöld í Ísrael hafa ekki tjáð sig tillögurnar og halda áfram árásum á Rafah. Mikil mengun af völdum eldgossins var yfir höfuðborgarsvæðinu og vesturhluta Suðurlands í dag. Fólk var hvatt til að takmarka útivist og mælst til að ungir, aldnir og viðkvæmir héldu sig innandyra. Forsætisráðherra Danmerkur segir afleiðingar árásar á sig í síðustu viku frekar andlegar en líkamlegar og vill að stjórnmálamenn í landinu geti áfram hjólað í búðina og til vinnu án þess að óttast öryggi sitt. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo er það Kastljós. Næstu fréttatímar verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúk.is en við segjum þetta gott í bili. Verði sæl. Á rúf í kvöld, með Paradís að baki, breskir sakamálaþættir þar sem rannsóknarlögreglumaður og unnusta hans flytja í lítið þorp í Devon á Englandi. Seiran Ates, kynjajafnrétti í Íslam. Heimildamyndum Seiran Ates sem var á meðal fyrstu kvenna í Evrópu til að verða ímam og berst fyrir nútímavæðingu Íslam. Grafin leyndarmál, 5.